Ada planet yang hujannya berlian. Apa mungkin kita bisa kaya di sana? Di planet seperti Uranus dan Neptunus, tekanan ekstrem membuat karbon berubah jadi berlian dan turun dari langit seperti hujan. Luar angkasa benar-benar dunia yang aneh. Namun kita belum bisa pergi ke sana. Teknologi kita belum siap untuk perjalanan jauh melintasi galaksi. Tapi suatu hari kita akan mencapai planet-planet jauh itu. Ini bukan hanya mimpi, ini adalah tujuan kita. Membangun masa depan di antara bintang-bintang, menjelajahi yang belum terjangkau kapanpun nanti. Dunia yang kita impikan menanti dalam keheningan angkasa.